Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati.
marhite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di perbadia nana palagi dohot tanaon. Amin. Nunga tibuhian di darohakku Jehovah ninna ibadah do aholon salileng-lengna bubahen makoloriho dibahani hutai tido marhite-hite dengan bahasa haleluya. Ale Tuhan dibata para guru naso hatudusan naso marmula naso maruju di perbaga hodo marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonmu hansani dosa hati goran dohot hangluan salileng-leleng nadi hami asi maraham lehon madi hami saya sunguli jalan kuto rohanami marhite detoni asa hami pangupion siano moloro pangunjunan tuhami saya pahot marohanami asa tupor sea hami dihatam doh di baga-baga asa sejumpang hami hasonanan salelelelengna marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati palinahon dohot lamatana ikon pasangan mudo natorasmu asa martuaho jalaleleng mangolu di tano nanihon di Jehovah debatam diho dia daulapatani odo ikon dihabiari rohatta debata jalan ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta midana torasta dohot mida akara jata roh di akara tua-tua dan jadi parota rimas nasida ikon patun dohita jalan ikon holong rohata tu nasida sioan do nasida jalan sisuboton do rohana imasana atau ramai logo mahita sia Tuhan debata mengulahon patik nai ale Tuhan debata saya berduwe mahami maulah tahun baru patik amin. Yesus
para gogo na sohad dosa, para siroha na sohulung, amari Tuhan Yesus Kristus si Pangulung kami, hal pardusa dan kolon, roh juluni habangsa habeneomi, manoti jalan bukon dosa kami, masa jujur warsagi kami ho, marhite pikiran, doa hata, doa pembainan kami narawai, dahu haulongi kami ho, siana saroha kami, doa nasa hati kami, doa nasa tompi kami, doa nasa buku kami, nang doa kami, dan kuson diri kami, hubahin kami, dibahani tamadori masmu, jalan bumu, kami itu hamatea, saleleleleng nai, alai nama Paulus mahami nuai tu asini roham nagudangi mangilusian nasa rohanami hasani dosa nami saluhutna sayupi mahami pauwa marohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haulani roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadai alai Tuhan saya si maroham dihami hal ada golon. Amin. Bagai ibadah tadi Tuhan sani dosa. Satu kinduh tadi koko alai papamu kumahuse marhite akka asini roha godang tagadi parpiare muruku hutabulihon bohiku satu kin poko alai marhite dengan basa sarengirina asiaku ho ninna jawa si palaho hasanapun mai batana digijang. Amin. Tatangi hormah hatani dibata turpuk epistel dari mingguon ima sian opat Musa bidu 14 ayat 10 sada sahat 10 sia sian opat Musa bidu 14 ayat 10 sada sahat 10 sia margati soring mahita majahasa ayat 10 sia rab mahita dungi nina jahoba ma tusi Musa sadia lelengon isahan ni bangsa onau jala sadia leleng nari ndang olo nasida porsea diau bidahen ni sude tada akkana hubahen di tonga-tongana. Dungi ninasi Musa ma tu Jahoba
Begion di halak Mesir ma baritai, ainunga ditogigon ho bangson ruar sian tonga-tonga nasida, marhite-hite gogomu. Sura bunwo munoaeng bangson songon sahalak jadi dohonan li bangso parbegu akan bege baritami masongonon. Nuaek pe semar mulia ma gogoni Tuhani songon naung di dok ni hatam asi di mudo. Mahita atong semar pamuati marhat hobar dunia siya ala naong sapala ido saatna martua doakan atau mangingon hatani di bata jalan daw peopsa. Amin. Didakon ma hapur seotai songonah na didakon ni dongata sa hapur seon disandok pertibion rap mahita bandok au persia di bata Jehovah ido ama parguna tugas na tumo palangi do tono au persia Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sadai imana tibuon si Maria nage bagabian sonte di dia adora yang suabubuhan ido tu hatta natu na bernit di paumani silatus nama te perpajal di bana di hau punya silang na tua tu domotoru getarom na mulak magulu di arepa tuluhon
nama naik ke surga lahun dulu samundir pajahob amanai perguna suatu dosa isi maibana payamum sutra manguhumi halak nama au persea dapat dia huria atau pernista apa dohot hasil dosa dohot diatai naman dok mulak magulus sogot dagina mate dohot dia sagawan amin.
Shalom. Hamuna donga sa porseao di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Andorak sujinahon ondolan itikting ni huriatta dari minggu sadarion. Atas guarni panahado KPP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Parjolo mau pasat hami atau horas-horas cita saluhutna. Dohut tua kadongan na ondo perak marsau di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami matabi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madhita saluhutna. Udut tisi tabegema ondolan tikting ni huriatta sadarion. Jalaboi tajaha di papan pengumuman. Naparjolo guar lapatan dohot topik minggu 20 Juni 2026
Guarni minggu opat dung Trinitatis topik holong mamboan las niroha dohot apul-apul na mangihut pakubasion parjamita Pandita Dr. Fison Sinambela paragenda sintua Insinyur HS Hutapea tikting sintua H Pasaribu hari tahun boy matabereng son tersurat di papan pengumuman na mangihut pertanyaan wilayah di Bagasan Mingguon di hari Selasa tanggal 30 Juni pukul 10 lalu di Bagasni keluarga JCP Lumban Tobing SE Inang Situao Boru Sinaga meringanan di Sekretariat Wilayah Tengah. Namangihut hari Selasa tanggal 30 Juni pukul 10 lalu di Bagasni keluarga Ermanulang Inang El Boru Lumban Turuan meringanan Bisari Siraman Wonosari Wilayah Selatan. Namangihut di hari Rabu tanggal 1 Juli 2026 pukul 10.30 di Bagasni keluarga Nyonya SM Purba Boru Gultom maringanan Gria Pro Asri Sangrahan Purwomartani Wilayah Tengah. Namangihut hari Rabu tanggal 1 Juli 2026 pukul 10 siang di Bagasni keluarga Situa Emeritus B Napitu maringanan di Sopogodang Wilayah Barat. Namangihut hari Rabu tanggal 1 Juli 2026 pukul 10 lalu di Bagasni keluarga El Siboro Ina R Ibu Inang NR Boru Haloho meringanan di Ngemplak Sinduharjo Sleman Wilayah Utara. Namangihut Pakobasion Bahasa Inggris menang Sunday Service hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 parmingguon pukul 10.30 di Patu Pahuriat tado parmingguon Bahasa Inggris asaria marona poso suak sunguni nang akaruas lau mandohoti parmingguoni. Namangihut dak danak nasorang di basa-basa tuhatta dosa dak danak boru di keluarga NPS Sirait Inang Ede Boru Huta Barat Wilayah Timur di hari Senin 22 Juni 2026 hipas dodak danaki suang sunguni nang natorasna anggiak ma di pasu-pasu jala di pargugoi tuhatta. Namangihut ruasna pindah mamuka sadario Minggu 20 Juni 2026 pindah huria ima sada keluarga Nyonya FEY Silalahi Borumunte do tolu anakonna pindah huria nasidatu Gereja Katolik Saint Petrus dan Paulus Badadan sian wilayah pelayanan wilayah utara. Namangihut keluarga GBP Siahaan Inang DR Boru Saragi do opak yanakonna pindah huria nasidatu GKJ Pakem sian wilayah utara. Namangihut keluarga Marsudi SE Inang CM Boru Sinambela do opak yanakonna pindah huria nasidatu GKJ anggiak magabe keluarga Naburju di Pargogoi Tuhatta. Namangihut ruas namonding nunga jumolo di alat tuhatta Inang Nyonya Sintua MSD Simatupang Boru Nenggolan di hari Jumat 26 Juni 2026 di Rumah Sakit Bethesda Yogyakarta marumur 70 tahun 10 sada bulan maringanan di Kalitirto Berbah Sleman sian wilayah timur jala di Suwama di hari Senin tanggal 20 Juni 2026 anggia matumibu matarapul sude keluarga marhiteon di Patuparu parmingguon sadarion Minggu 20 Juni pukul 8 di rumah duka Rumah Sakit Bethesda asa sude ruas wilayah timur mandohoti parmingguoni. Namangihut kegiatan lansia sedistrik 18 Jabarteng DIY Hombartu Ulaon Pinatupa ni distrik 18 Jabarteng DIY borhak do seksi lansia ni huriata mandoho TPA dohot lomba vokal grup namaringanan di HKBP Semarang Barat anggia ma di pasu-pasu tuhatta padalan sida songoni nang ulaoni. Namangihut kegiatan remaja dohot kunjungan gerejawi remaja HKBP Yogyakarta tu HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah
Sadarion, Minggu 27 Juni, seksi remaja pasato pujian di Parmingguan pukul 20, dohot pukul siang. Laho penggalangan dana, kunjungan gerejawi tu HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah, tapasaha ma partisipasita tu ulaoni. Namangihut dari Minggu tanggal 5 Juli 2026, borhak doyana kota remaja ni huriata hombar tu program kerja nasida ima mangibati huria tu HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah marpungu di gereja pukul 4 wib borhak ma pukul 5 dan uluhon ni pendeta Ucok F Hutasoit saya di pargogi tu hatta ma ulau na pinatupa nasida sahatu namulak tu Yogyakarta. Namangihut pertanyaan parhalado dohot keluarga hari Jumat tanggal 7 Juli 2026 pukul 10.07 di patu pado pertanyaan parhalado partohonan rap dohot keluarga naman jabui ima parhalado wilayah tengah maringanan di Sopogodang pinangido ma haradian di parhalado suang songoni dohot parhalado emeritus nong pensiun sian HKPP Yogyakarta dohot keluarga mandohoti pertanyaan ini. Namangihut mandohoti rapot MPS MPSD HKPP Distrik 18 Jabarteng DIY hari Selasa tanggal 30 Juni 2026 borhak do Pandita Resort mandohoti rapot MPS MPSD HKPP Distrik 18 Jabarteng DIY maringanan di HKBP Bandung Barat anggia madengga mardala rapoti jala di pasu-pasu Tuhan sahat tunamulak tu Yogyakarta. Namangihut parheon ama HKBP Seresot Yogyakarta kerohanian lomba CCA, lomba BBE dan vokal grup hari Sabtu 4 Juli 2026 hiburan masa aim pinadar balon dangdut tebak banggar hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 pesta puncak parheon di Patupa hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Namangihut kunjungan gerejawi remaja HKBP Majapahit Mojokerto Tamuhuria Sadario Minggu 20 Juni 2026 rap dohot hita do seksi remaja naposo bulung HKBP Majapahit Mojokerto Resort Surabaya di Parmingguan pukul 6.30 nanulon ni pendeta Daniel Ipandi Lumban Gaul mulai di pasatu riatta di Harona Sidam di Parsoran Parminggota setuhatta manatoktong mangaramuti akka ulaw na mangihut sahatu namulak pe tu inganan nasida namangihut Bajar Sadario Minggu 20 Juni di Patupa seksi remaja do Bajar asarade mahitalahu mangurupi na pinarade nasida namangihut mangului parhobas manang tenaga volunteer seksi kesehatan pinangido haraden niak kana poso bulung na ukap rohana gabi tenaga volunteer lahu mangurupi tim kesehatan siala nang lulus kuliah akka parhobas na salpo aro proha adong narade jala dang ikon latar belakang medis namangihut pasahaton selamat ulang tahun ari hatu tubuh dohot pardongas saripeon saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas na mangolopon ari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 20 Juni saha tu tanggal 4 Juni 2026 alai gokma di basa-basahon di bata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halas ni roha dohot dame di bagasa kaporseaon asalam sumuruk kamu marpakirimon pinargogoon niton di Purbadia Imasian Rom 15 ayat 10 tolu namangihut ruas namar sahid rumah sakit dok nagaledo pe pamatang di bagasna tatanya koma akadongat namar sahid di rumah sakit suang songoni dok di bagasan ganup setumibu memalum jalahi pas toktong di pargugui dohot di pasu-pasu itu hatta namangihut bunga langgatan di Parminggo Sadario Minggu 20 Juni ima siang keluarga CT Huta Barat ST Inang Dr. ST Boru Huta Galung mulia tema di keluarga jala saya ditambah itu hatta ma pasu-pasu tunasida di akar ruas narade boy memangisi itu tahun 2027
asa menghubungi ma inang situa doktoranda boru nadiak. Pinanggido tu ruas na kaprohana, nalau parsidoho merangkai bunga, ganup hari Sabtu di gereja, asa Roma bergabung moliate. Na mangihut parhepengon mulai tanggal 10 sia, sahatu tanggal 25 Juni 2026, baik penerimaan langsung ni pengeluaran boy mata bereng songona tertulis di papan pengumuman. Dung sidung warta adong du pemutaran video sian panitia hari-hari besar. Songonima titing dihita di menogoton orasma dihita salutna. Ibadah doa amarmu
andorang somartangnya kita manginang upatada homa diri nami salina ya te manginang ya gorhu padita pison sinambelang au dosen di sekolah tinggi guru huria na jolo guarna sekolah guru huria doa manginang alai dung 15 tahun na salpu di upgrade mahon kampus tahun gabe sekolah tinggi guru huria strata esada jala nunga terakreditasi di Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi. Jadi dak songo najolo BSTG manginang mutuna pe dak kalah dot dak talu dot IAKN nadong ditarutung jala dung tamat siani margelar SPD mana sida songon calon guru dia nadong dison. Nah padua na manginang mangalap burni rajaido dung 7 tahun marsinggang di bagasan tangyang nasarupa asa di basa bason dewata dak danak dihami 7 tahun namanginang dung 7 tahun setahun sebelum mulak mahamisian Amerika di leo debatama ia lusi debatama tangyang nami jaladak kolan sada di lehon tulu sada boru 2 anak. Praise the Lord, God is so good. Hu cari tahu peon tuh kamu amanginang ala godang dapat tahu di ruas dung 2 tahun berkeluarga dangadong do pedak dana tormad dele tormad saya di martangia torlomos hapor seonna jadi di hamu amanginang tarlumuk dia kadongan pasutri Tuhan itu baik. Jangan pernah berhenti untuk menyerah. Kalau orang Amerika bilang keep praying until something happen. Teruslah berdoa sampai segala sesuatu terjadi. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dan tu akan atoras pe unang torga bimadele ate amanginang te. 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun dangarung dope pahobu ngator di joana konna. Jok, kan, ayo ma, ngasa pulsa ada tahu kau berkeluarga dengan dong gelengmu. Jadi maksudnya oma, bau nak sukun, pikiri mak. Bias don, tafsiranna bias don maksudnya. Dengan dong na asing di dok asa marsirang lului mana asing asa dapat to keturunan. Godang do dapat au somoni di huria manginang. Jadi tu hamu manginang dot dongan pasutri unang macadi hamu martangia. Napa tu luhut mulai tema dia amang pandita hutahayan sangaju pang di kampus alai parjolo ami tiki dohot ya kadongan parhaladu. Oh isot do abero amang pandita hutahayan mulai tema dia amang pandita do dia kadongan parhalado naung mangaleon tiki dihami lau pasahaton hatani di Batak dung merdeka Indonesia odo pehami tuson daunnya jadi matur nuwun mak ate Pak Utahayan ate enje anggo guarna nggak cocok be memang di Jogja mana timbul lah teh kan mulai di Jogja dak salah kamu memilih pendeta munai nggak cocok benasi daison ade jadi imajo pasita data tinggal kami di kompleks seminarium STGH Tarutung ngamanginang jadi martang yang mahita damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima nama ngaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Kuriani Kristus songon natar surat di almanak HKBP sok songoni di acara ta ia turpuk jamita ta sadarion di enet dosian surat ni si apostol Paulus tu si Filemon olan short message don sada pasal alai bagas do hatorangan di si Filemon sadayat 4:1 ayat 7 dohot tema ni jamita ima taringot tu parbueni holong mambuan las ni roha dohot apul-apul
kasih yang memberikan kegembiraan dan menguatkan. Songroma hatani debata. Namandok moleate doaku tu debataku toktong marningoto di akatang yakku. Aku begi do holong ni roham dohot haporsyomu di Tuhan Yesus dohot maradopon saluhut akan abadiya. Anggiap ma marpakor hon hasauran ni haporsyan mi laho mananda nasana dinggan na dibagasa kamu maradopon Kristusi. Ai godang do diahu halalas ni roha nang apul-apul dibangen holong ni roham. Ai dipasabam hodo ate-ate ni akan abadiai ale anggia ima sahatna. Dalam bahasa Indonesia dikatakan aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat engkau dalam doaku, karena aku mendengar tentang kasih-Mu kepada semua orang kudus dan tentang iman-Mu kepada Tuhan Yesus. Dan aku berdoa agar persekutuan-Mu di dalam iman turut mengerjakan pengetahuan akan yang baik di antara kita untuk Kristus. Dari kasih-Mu sudah kuperoleh kegembiraan besar dan kekuatan, sebab hati orang kudus telah Kau hiburkan, saudaraku. Dia mau amang inang nakin ngatakas tajaha epistelta, multa pak ihut nakin epistelta dohot turpu jamita tasadarion takas do dipatari dahon debata dohot si pelemon taringot perbueni holongi nakin di epistel dipatari don debata do holong ni nasida ima halabason dohot olo manesa dosa ni bangsonai. Nah tapi bangsonai na jahatan, na luar biasa jahat nasida. Alai di patarido debatado holong nasida ima marhite-hite halabason dohot marpamuaton dohot hasesani dosa. Di turpu jamitat tape di patarido debatamu setuita marhite-hite si Filemon tu si Paulus parbueni holong nasida ima umbayan gabe las rohani si Paulus dohot tarapul rohani si Paulus. Dua konteks yang memperlihatkan tentang dampak kasih dari orang-orang yang melakukan kasih. Jala odora naracai rikot tarimangi di bagasan ngoluta manginang taringot songon dia halak na porse tu debata marpar buehon holong di bagasan ngoluna sida buasa on macarikot tabege sadarion jala buasa on macarikot di pabuau debata tu hita salutna taringot tu parbueni holong ala memang molota bereng namasa di bagasan ngoluta secara jujur ikona kota do ia panguluan di jolma di Tikinuangon nunga mengalami degradasi holong, nunga mengalami degradasi holong. Dakolan di Indonesia, dakolan di Huta, di Portibion saluhutna buita berengi isi orang di Rusia dot Ukraina, isi nama orang Israel dot Palestina, alak nama ngaku jala majo debatado di bagasan ngoluna sida. Suak songoni taringot tu rumah tangga, taringot namar siram. Di Amerika Serikat sendiri hasil riset Barna Institute hampir 30% ke atas perceraian dilakukan oleh pasangan-pasangan yang mengaku telah lahir baru. Hatana do mandok, I am a newborn. Tetapi mereka melakukan perceraian.
Roma halak ateis mengkritisi gari hami ateis dak sahat 20% marsirang alehamu halak kristeni sampai 30 lebih. Bahkan hasil riset di Tapanuli Utara Tarlumobi di Balige di Pengadilan Tinggi Agama Balige 2018 hampir 30% pasutri menuntut perceraian. Molo isi do Parbalige yang mangina. Alak Jogja na laut utusan, alak Jawa Barat na laut utusan do, mangido marsira, tang. Alak Batak, halak Kristen menuntut perceraian. Songon padita bodohonaku ima indikasi bahwa kasih sudah mengalami degradasi. Tabereng manusia taring untuk kejahatan na terjadi sonario. Sangat mengerikan. Kejahatan sudah di mana-mana. Hea Umar Jamita di perumahan Mandala Medan, Perumnas Mandala. Masuk tuh perumnasi, songko tahu, jabu don manang penjara di Naroha. Hampir sudah jabu di Perumnas Mandala, tiba-tiba pagar satu gijang. Malapatan nih, bahwa kejahatan sudah luar biasa. Jaladak kolani, nah paling ironis, gereja pe nggak dipasang CCTV. Bagas joro di debatanon, nggak make sense buat saya gitu loh. Ini rumah Tuhan, tapi CCTV di mana-mana. Jalabui musa berengota, ahana masa di bagas coron ini batas santiri. Konflik, wah luar biasa. Konflik internal gereja luar biasa. Hampir rap jong yo tiki mandok hata porseo nih. Porseo do auto debata, porseo do auto Yesus Kristus, porseo do auto di Porbadia. But what happened? Konflik di bagas joro debata. Masa ada tiki diundang Marjavi tahu di Jakarta, daerah Depok kan. Nggak saya tahu di bagas joro di gereja. Roma telepon di dongakku. Lain nggak di dia, nggak di gereja. Gereja dia do maksudmu. Lah, songgot tahu. Maksudmu gereja dia do lain. Nggak di gereja. Gereja dia do. Gereja na menghadap tudalan do. Manang na dipudi ni gerejai ai piga orang gerejai son lain iku dua dolai berarti gereja na di Jolo itu lain parkir di pudi na itu gereja ta dengan label yang sama, logo yang sama, HKBP. Nah paling tersonggok muse dung parkir di ruko keluar siaga mobili ujahama belgehian dosi sada moto di gereja napar Jolo ina belgehian. Mardame yes, Marsada no. Holland ya Tuhan saya sama dosa nabi. Itu sebabnya saya katakan bahwa zaman sekarang ini kasih sudah mengalami degradasi yang luar biasa. Mardame yes, Marsada no. What does it mean? Apa artinya semua itu buat saya? Jongjong mahita maka tidak kon hata porsel taina. Jongjong mahita rap mandok ditang yang alih amanami. Saya sama dosa nami songon
panesa nami di dosa ni dongan namar dosa dia kami angkau marjami tayo terudok kodo marga busamu dongan muda dia dona di sesa dosa munai. Udah mengerikan kita ini. Kita bergereja hanya sebuah tradisi saja. Alani amang inang adong salak teolog di Amerika Serikat na ya uja buku nih. Didok imana masongonon. Dung dibering imana song na masa di Portibion. Akan nama rugamo do sudah na Portibion termasuk halak Kristen. Didok imana masongonon di Suraton. Many people said they are religious, but actually they are not spiritual. Religious but not spiritual. Luar biasa statement itu. Banyak orang mengatakan mereka beragama, tetapi mereka tidak rohani. Apa yang dimaksud dengan rohani? Secara sederhana definisinya hidup seturut akan kehendak Tuhan. Dia berani mengatakan itu. Alam memang luar biasa tuh. Songon nakin na udah koni piga contoh. Taringot namasa di Portibion. Nani ulahon ni akahalak Kristen. Dibagaskan ngoluna. Alani imu saya Roma Christopher Hitchens. Dohot Franz de Waal, dua halak ateis mengkritisi. Christopher Hitchens membaca ada buku yang berjudul Is Christianity Good for the World? Apakah Kristen itu baik buat dunia ini? Allah memang dibering tuh Kristen dong. Alai ulaun ada Kristen. Luar biasa. Mungkin amang inang tersinggung, but this is real. Kenapa mesti tersinggung kita? Bahkan Franz de Waal, seorang ahli etologi perilaku hewan, dalam bukunya mengkritisi orang-orang beragama, termasuk di dalamnya orang Kristen, mengatakan demikian. Menurut Franz de Waal, bahwa hewan-hewan lebih tahu akan aturan sosial, tahu prinsip tolong menolong, tahu berbagi rezeki, menyelesaikan sengketa, bahkan mempunyai rasa keadilan yang elementer. Serigala mau berbagi makanan dengan temannya serigala, lumba-lumba mempunyai aturan sosial, kawanan gajah bersama-sama menolong anak gajah yang terperosok, monyet berpegangan tangan sesudah berkelahi, serta anjing dan kucing menunduk waktu merasa bersalah. Kita lu gue en Jupang kita nona rara mahita apa ganuk minggu mar minggu punguan ama, punguan ina, marjubah birong, marjubah nabotar, alai mau. Sekali lagi kita boleh tersinggung, but this is real. Kita harus akui itu amang inang. Siasa ada sekolah di STT au, si Porsea, si Antar. Utanami di Porsea do, utani opung. Molo libur mulak tu Porsea, aman do sudah uberengi. Alai tiki praktek padida au sia pitu sia walu tu lubelubu Porsea lubelubu dolok nauli mulak au tu tak songgotian na mamereng nama sai ahamai amanginang ganuk tano na kosong saya dong go pelangkat tanah ini dalam sengketa, tanah ini dalam sengketa. Menurut kamu isena bersengketa? Sudarmono dohot Prabowo dong. Yang pasti yang bersengketa adalah nama Rama Ranggi dengan tubuh alai olan alani tanoi bersengketa nasida sahatu pengadilan
luar biasa. Luar biasa. Adong dona marah-maranggi kandung. Satu pengadilan Holland tanoi. Bayak ko namang inang ma, anak kon muna marbedai Holland alani tanoi. Menurut saya gagal kita jadi orang tua. Gagal kita. Ada yang realita namang inang. Mungkin mulu di Jogja menat doa musuh dedang adong bereng masalah. Ala yang utama inang jur butia. Oh lana saotik ibe terus bersengketa. Alani Frans de Waal mengkritisi serigala mau berbagi, lumba-lumba punya daerah otoriter yang elementar, kan begitu. Lalu monyet juga berpegangan tangan sesudah berkelahi. Anggo kita kan daun. Aku kayak melayani di Sadahuria Manginang. Saopu do halaki samarga, sudi sada marga. Holan borunai do naso marga sa somarga. Alai alani pemilihan kepala desa. Baru corbut nai huri. Mapultak alai dang di Pajojo Garijana baru. Alai tarida ma omma barisan ni kepala desa na lele. Omma kepala desa na baru. Dung saya par mingguan masih bereng ama. Iste par jolo keluar. Mah bayak omma. Jadi memang bagi saya nggak perlu kita tersinggung, memang demikian kok faktanya. Mula-mula kamu tuh huta terlalu mau bima modus parapat, sian parapat tuh siantar, adong dua kubu di si, kubu ni Horja, apa monyet Horja pak pendeta, itu kan Horja. Nah ada kelompok Horja na berabu-abu, bulu abu-abu. Berikutnya dak pala adong batasan di sini. Dang adong huta Horja abu-abu, manang huta Horja coklat, dang adong batasan nak. Alai, beri kamu anom sada tiki mula-mula kamu. Bolok kamu si panganom. Mulu madebu itu daerah ni Horja berbulu abu-abu, sipdo Horja na berbulu coklat, dang masih rangguti. Suaksong ini sebaliknya melalui pada Abu Hamu si panganon tuh Horja berbulu coklat, sipdo berbulu coklat. Luar biasa kan? Mereka yang diciptakan Tuhan di bawah kita mampu bisa bersosialisasi hidup seperti itu. Kenapa kita nggak bisa? Ngadong saya neng dua, dung dua neng tolu, dung tolu neng opat. Alani i amanginang rikotian dotur pu jemitata sadarion. Ala memang nunga mengalami degradasi na luar biasa. Holong di tonga-tonga Portibion termasuk di tonga-tonga ni ala Kristen. Alani i dampaknya ahama manginang. Great Mission yang dinyatakan Yesus 2000 tahun yang lalu. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku, menurutku fail 2000 tahun yang lalu. Sampai data terakhir baru 30% penduduk dunia yang jadi Kristen. Bayangkan 2000 tahun lalu perintah itu kepada kita. Bukan waktu yang singkat 2000 tahun yang lalu. Tapi baru 30% orang mau jadi Kristen. Why? Kenapa? Betul itu hak mereka. Tetapi yang pasti kesalahan ada pada kita. Nah kedua kon ahama akibat nih banyak gereja yang kosong. Di United States saya lihat sendiri di Manhattan gereja sudah jadi bar. Saya lihat sendiri di Philadelphia gereja sudah jadi masjid, sudah jadi apartemen. Holland gedung do gereja. Ale yang isinya dan gereja be. Di Eropa lihatlah gereja terbesar yang mengirimkan Thomas ke Cina pun sudah tutup, sudah berubah jadi gereja. Pertanyaan saya Mang Inang,
Mungkin gak itu terjadi di HKBP? Exactly. Sangat mungkin. Hujahanakin 3 halak na pindah non 3 halak. Saya sebagai pendeta, nangisnya saya. Muncul pertanyaan, what happened? Ada apa? Ini puji Tuhan di sana gudang satu luar dope nih namar minggu. Anggo di hutan mang, aduh. Gereja Pungwanina namai. Ganup minggu lan Pungwanina do namro. Anggo amai ya masa dahulu ya manginang. Marjabita mau sih. Ijo lu di gereja adong lapo. Natorop mar minggu aka Pungwanina ama pero ale olan namarkur. Ubereng mati jolor nih gereja lapo tabuna ya kamamai dewa hudul Dr. Roger Rohana mambege ende puji-pujian na adong di gereja. Apa sebab? Jangan terus salahkan mereka. Jangan terus salahkan mereka. Mari kita lihat pada diri kita. Ada satu buku yang menarik yang pernah saya baca juga Manginang. Ada konsultan membuat gereja. Jadi di Amerika seorang pendeta kalau mau bikin gereja, dia tanya konsultannya itu, bisa nggak bantu saya untuk bagaimana tempat ini tepat nggak buat saya bikin gereja? Oke. Konsultan ini bikin satu question yang cuman begini aja. Why do you not come to the church? Pertanyaan cuman itu aja. Dibagilah itu ke sekeliling ini, kota ini. Dan apa yang terjadi Manginang? Jawaban terbesar dari sekian ratus orang yang diberikan kuesioner itu, hampir 90% mengatakan mereka tidak datang ke gereja karena gereja banyak masalah. We don't go to the church because we find that in the church so much problem. Aku sendiri sudah punya masalah. Tambah datang ke gereja jadi tambah masalah. For what? Jujur saja, banyak orang ke gereja karena orang-orang di dalam gereja itu sendiri. Alani iya Manginang, makin banyak gereja yang ditinggalkan jalan parpudihian, dampak nai lam bertumbuh pesat ma kelompok ateis daripada kelompok beragama. 2013 hasil riset Barna Institute di Amerika, kelompok terbesar yang sangat pesat tumbuh di Amerika adalah kelompok orang ateis. Bukan orang Kristen, bukan orang Hindu, bukan orang Buddha, tapi orang-orang ateis. Bahwa di Indonesia, unang dokon muna dang ala ateis di Indonesia. Aku sendiri ya do tarsungkot tahu. Tiki mengajar sidi, dung saya mengajar sidi, adong ma murid tu mandok tuau, amang ada tikinya, ada waktunya, amang pendeta ada. Kenapa? Boleh aku tanya? Boleh, duduklah. Bagaimana menghadapi teman yang tidak percaya kepada Tuhan? Bah, kau nanya betul apa salah ini, saya bilang. Ini Indonesia loh. SMP kelas 2. Betul lah mang, ada temanku gak percaya dia ada Tuhan. Dia anak orang berada, dia pintar, dan dia tidak pernah pergi kemana-mana. Sembahyang pun tidak, apapun tidak. Dia katakan dia tidak percaya pada Tuhan. Jadi salina yang Manginang ausad diri sebagai pendeta mamerengon ala adong do masalah di hitam dan di naasing di hita sadiri do masalah ahamai mate holokta
Kasih kita itu mati. Kasih kita itu hanya slogan saja. Hanya slogan saja. Molodang matei, dan mungkin bainon nasida mardame yes bersatu, no, nggak mungkin itu. Kan itu Amang Inang? Betul nggak Amang Inang? Molo mangulu do holongi, puasa sampai ikut songoni perbedaan nih. Beta mersada kita, rapudul kita. Molo mangulu do holongi Amang Inang, dan mungkin ada konflik di antara ruas parhalado, di antara parhalado dengan parhalado, di antara parhalado dengan pendeta. Molo mangulu do holongi. Alaina mangulu ego, prestise. Jadilah songoni di rumah tangga manginang. Molo mangulu do holong ni amata tu inata, mangulu holong ni inata tu amata. Apapun masalah selesainya. Tidak ada yang lebih besar cara menyelesaikan konflik dalam rumah tangga asing di holong. Tidak ada. Tidak ada. Di mana-mana persoalan. Tidak ada jalan lain untuk menyelesaikan masalah selain masih haholong sama kamu. Songoni nama sa di Porsche. Moloholong go rohani abang ngatu anggina tole manggia bae masih molorikot do di hotanoi bae mak. Kan itu Amang Inang. Dan mungkin sampai tu pengadilan, dan mungkin sampai keluar hata jupang itano narara mahita. Molo adong do holong tole manggia bae mana gengci. Tole mapa itu dia matano tai ai ngagorang jabuta di pangaratoan leo mai. Molo adong do holong. Tapi kalau nggak ada kasih ya seperti itulah. Di hita pe Amang Inang au terus terang tarsonggot memereng huriat tahun luar biasa. Apakah ini komplek gereja saya juga tidak mengerti. Banyak sekali orang datang ke gereja. Jadi naing manian undang sampai adong HKBP Jogja A, HKBP Jogja B. Mardame oke, Marsada no. Unang sahat tu sia teh Amang Inang. Atong tahangulu maholongi di bagasan ngoluta unang holan slogan alai taulaon mai di bagasan ngoluta songonani ulaoni debata tu bangsonai murpi bana tari mas perohani debata mamereng bangsonai ale ala balga holonga gabe labas rohana marpamuati rohana jala olo manesa dosani bangsonai sok songoni si Filemon. Jadi dia mau menginang sadarion di togion debata dutu kita salutna. Asa holok tai menghasilkan lasni roha dohot apul-apul tu akadongata. Asa martabat-taba halak batak ro tu gereja tahun. Asa tabat-taba pasu-pasu di debata di bagasan ngolutabe. Jalan aparpudi batatangnya komadongata namaol mangulaon holong. Tatangnya komana sida tu akadongata namaol manesa dosani donganna asa taba bilangani halak na Porsea di tonga-tongani ngoleta sian dia mata mulai kita mulai dari keluarga kita mulai dari rumah tangga kita sudah lainang memang betul bak salah nggak usah lagi disuruh tidur di luar ngabe kebagas mau modum tu inak pe atau tu amang pe siapa manusia yang tidak punya salah semua kita punya salah mari kita berdamai mari kita jalankan kasih itu di dalam kehidupan kita dan kepada orang tua betul kadang-kadang anak ini kurang ajar kurang apa dibikin tapi tetap mengecewakan orang tua ya kasihilah mereka dan ampunilah kesalahan mereka supaya keluarga besar kita bersatu kembali amin martang yang mahita. Mulai tema ali Tuhan debata dihatam naung hubege haming takas do di patari dauko taringot tu parbu ini holongi
lambas ni roha, hasesa ni dosa, las ni roha, dohot hagogo. Ajari mahami Tuhan, songon ruasmon di HKBP Jogjaon, asa Allah kami mengulahon, mengimplementasikan holongi secara real di tonga-tonga ninggolu nami. Asa unang be adong konflik di tonga-tonga rumah tangga nami. Asa unang adong be konflik di tonga-tonga ni ruasmon nali Tuhan. Asa unang be adong konflik di antara kami sama kami. Ajari kami Tuhan, pargugoi mahami mangulahon hatam. Asa marparbui holong na diloko tu kami ganuk marsada-sada. Utangnya ku kami tu akadongan nama ulang tahun Tuhan. Ulang tahun rumah tangga, manang ulang tahun kelahiran. Pasu-pasu rumah tangga nasida, pasu-pasu kesehatan nasida, pasu-pasu nang aka poparan nasida, suak songoni pusat pasu-pasu ma aka nani ulah tangan nasida, bain ma berhasil dot menguntungkan. Napar pudi Tuhan, pasu-pasu madonga parhalado terlumobi dia mangpadita resa tu tahayan Tuhan, parkugui nasida laho mangulakon sudia akka tugas panggilan nasida di tonga-tonga ni huram. Marhite-hite guarna anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangi yang jala mandok molaya te dong kami tujulum. Amin. Mari ini maita sian buku ende 752 huta papungu piliata. Sayang tiup kami Tuhan.
martangnya koma peliata tu joloni debata martangi yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan dohot nasa libasa na mauliutus upasat kami masian na nileo mitu kami pelian nami tuho say jalo may gabe huap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulkon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay ma rohanami marhidaite todim asalam hutanda kami godang ni silalam itu kami asalam girgir kami mandok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajamu say saut ma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu ami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Kristus mulak mahamu di bagasan dame jala-jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasar homa damena tutodim amin. Ala anong akayana kota remaja KPP Yogyakarta nanay lau kunjungan tu AKBP Indonesia Jawa Tengah nain tatarida pun kemampuan nasida marede jala omak kesempat tata dapat tatarida pun kolokta atau akayana kota yang mengingat